Hai, bareng aku Dan dari Ava YouTube channel. Di video kali ini aku mau unboxing lagi sebuah barang yang isinya headset dan converter jack to lightning. Ini dikhususkan untuk pengguna iPhone ya, yang nggak punya lubang jack audio. Karena sebelumnya kan di video sebelumnya aku udah unboxing mikrofon, dan mikrofonnya itu menggunakan jack 3,5 mili kayaknya. Dan karena aku nggak punya konverternya, jadi aku beli langsung dari Shopee. Dan ini katanya barangnya original bekas copotan iPhone. Untuk yang mau beli juga nanti aku sertakan link di deskripsi ya. Dan packingnya seperti ini ya, lumayan cukup amal karena dikasih kardus seperti ini. Dan nama tokonya ini Pin.id, Apple aksesoris. Oke, langsung aja kita buka. Ya, ini packingnya lumayan kuat, agak susah dibuka soalnya. Dan kata penjualnya, dia bisa mastiin ini barang original bekas copotan, mau itu headset ataupun converter jack to lightningnya. Oh, di dalam dikasih balbor lagi ya, aman. Untuk packing sih bagus. Isinya jadi buat kalian yang mau beli atau yang lagi nyari headset gitu, yang pakai iPhone headsetnya hilang, terus cari yang original dan harganya juga terjangkau, bisa beli di toko ini aja karena dia mastiin ini barangnya original bekas copotan dari iPhone-nya langsung. Dan ini dia barangnya. Oh, lagi-lagi dikasih stiker seperti ini. Oke, aduh, kena sobek. Ya, ini headsetnya. Oh ya, kayaknya sini original bekas copotan karena masih apa, di sini ada lambang Apple. Ini headsetnya. Dan satu lagi ini converter jack to lightning. Seperti ini, dikasih stempel tokonya kayaknya. Dan ini katanya bekas copotan iPhone X ya, mudah-mudahan aja betul. Seperti ini dalamnya. Dan kayaknya ada, oh ya, ada serial numbernya. Bentar ya, blur lagi. Nah, ini seperti ini, design by Apple in California. Seperti ini. Dan ini headsetnya. Sama kita buka ya. Kayaknya sih ini memang original lah ya, karena untuk plastiknya beda sama yang biasa dijual itu, apa yang harga 30 ribuan OM atau apalah segala macam. Tapi ini kayaknya beneran asli. Dan iya betul, volumenya untuk up and down kalau ditekan itu lembut, nggak kasar. Seperti ini barangnya. Oke, dan ini stiker nama tokonya Pin.id, Apple aksesoris. Jadi
Kenapa aku beli barang ini? Karena kemarin aku kan beli handphone ini itu second, jadi nggak ada ini converter jack to lightningnya. Karena untuk merekam video agar suaranya lebih bagus kan harus menggunakan mic yang semalam atau kemarin tuh aku unboxing, dan aku harus punya ini untuk agar bisa dimasukkan ke dalam handphone biar merekam suaranya lebih bagus lagi. Jadi ya untuk kalian kayaknya nggak usah ragu lah belanja di sini, karena aku rekomendasikan ini barang betul-betul original. Untuk headset dan untuk converter jacknya nanti aku coba, cuman yakin sih kayaknya ini original. Oke, buat kalian yang mau beli, aku udah taruh linknya di deskripsi. Terima kasih untuk semua dan see you.